Televidentenan felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta trobe masha kontentu di por kompartí ku bosnan un programa interesante, un programa no ku ta yena nos ku satisfakshon pasobra ora di selebrá ta algu ku nos tin, nos tin ku duna. Hopi hende ta si, pero selebrá, selebrá, selebrá ta un kos masha great mes. E ta yena ku energianan positivo, e ta un un kos di selebrashon di paden ku ta yena nos kurason, no solamente ku alegria pero ku orguyo. I awe mi tin e plaser di kompartí un entrevista, mas ku un entrevista, un kombersashon ku un persona ku nos konosé for di hopi tempu, pero ta promé bia ku e ta bin den nos estudio i e ta representá un empresa ku tin hopi pa selebrá. Un empresa ku ami tin un rèspèt masha masha grandi p'e, pasobra hopi bia pa kontribuí òf pa un ekonomia di un pais por drai mester tin negoshi, mester tin fuentenan di ingreso, pero aparte di esei mester tin e logístika, mobilisashon, transporte i paralelamente ku esei e servisio pa komunidat, e koperashon ta forma parti di un kadena ku ta hasi un pais mas i mas grandi. I tempu ku nos a inisiá TV Djesun na Boneiru, mi tin ku bisa ku gran parti dje éksito di TV Djesun tabata debí na un empresa ku a yuda nos ku transportashon di programa. Pasobra ántes no ta tin e fasilidat di internet ku nos ta manda awor aki un programa unda ku nos ke rònt mundu. Ántes nos ta tin microwave, nos ta tin microonda di Boneiru pa Kòrsou pa nos transmití, pero nos no ta tin e fasilidat di transmishon di Kòrsou pa Boneiru. Anto e programanan di e produktornan independiente i tur e notisianan ku nos departamento di notisia tabata hasi na Kòrsou mester a bai ku avion pa bai Boneiru i viseversa, e kasètnan di regreso, etsetera. E personal ku tabata bai bin pa hasi esei tabata algo ku si nos no ta tin e koperashon, e aliansa, e apoyo di un aeroliña ku tabata bai bin ku nos i ku hopi tempu, boso ta kòrda ku hopi tempu nos tabata dependé di e vuelonan interinsular di un aeroliña ku tabata Dividivi Air. I awe nos tin e plaser di kompartí nos programa ku señora Germaine Dorant. E ta direktor di Dividivi huntu ku su kasá, Richie Dorant, i nan a selebrá resientemente 25 aña di servisio. E ta e tin e ta bai splika nos un bes aki. Awor ei nos tabata kombersá di kon e 25 aña ta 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 ser tené na kuenta pasobra ta tin un aña di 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 preparashon etsetera. Promé ke esei nos ta kòrda ku ta tin un pareha ku a inisiá ku un avion chikitu, segun mi un Cessna chikitu ku tabata bula bai bin i asina aki despues e kompania a kuminsá desaroyá. Awendia e kompania ta un di esnan ku a sòru pa e komunikashon interinsular kresiendo den su destinonan i kresiendo den e flota di avionnan ku nan ta utilisá awendia, lokual sigur a nifiká hopi tambe pa loke ta trata kuponan di trabou, etsetera, etsetera. Señora Doran, un felis anochi, masha masha danki pa ta huntu ku nos i pabien. Danki, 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 danki pa e invitashon. Un felis anochi pa tur bo radio, bo televidentenan. Televidentenan. Danki pa e invitashon i danki pa e bon deseonan. Un plaser, un plaser. Ya, ora ku un kos ta bon, nos mester dun'el e kredito ku e tin. I Dividivi sigur a duna un muestra di vishon. Pero di no bai mucho purá. Tin un amigo ta bisa, no se me adelante, pero tampoco se me atrase. Anto asina Dividivi a cana. Tiki tiki, pa no bai haci cos purá, pa no bai haci cos. Y e ta duna, el a duna un muestra di, di perseverancia comercial, pero tambe di un vision. Señora Duran, den, den, con, con el a cuminsa? Laga nos bisa, con, con Dividivi a cuminsa? Mane, meneer Gruber a bisa ku Dividivi a wòrdu lansá dor di un un otro pareha, dor di Hans Peter Bart, ku lastimamente no tin mas kuné, ku nos i su señora Carla. Anto nan a kuminsá 2000. Anto nan a establesé e kompania, nan a kuminsá bula 2001 ku e Cessna, e 402. Anto 2004 of eigenlijk 2003 nos a haña konosementu ku nan tabata interesá den benta. Anto di 2004 nos ami ku mi kasá Reginald a adkerí e kompania. Oh, ok, Sí. ok. Bosnan tambe ta bula, bosnan tambe ta den mundo di Nos, aviashon? sí. Ami i mi kasá tabata piloto pa ALM. Oh, ok. Anto ora kos a kuminsá bai ménos bon ku ALM, ora nos a bai Hulanda, mi kasá a bai bula pa Martinair. Ami a bai traha den vliegdienst seka Martinair. Anto ora nos a kuminsá tende, hey, tin algo posiblemente ku ta pas den lokual ta nos deseo di hasi, anto ku nos ambishon di ke bin Kòrsou bèk, nos a bisa, hey, lo ta un bon match. Dus ora nos a 2004 nos a kumpra i mi kasá a sigui bula pa Martinair, el a sigui bula te manera un ocho aña pasá. Anto despues e tambe awor aki a bin establesé 100% na Kòrsou, anto ta 100% huntu ku Divi Divi. Ya, ya. E tabata un reto grandi pa bosan tuma un desishon komo, no komo un konsorsio, pero komo un pareha. Normalmente ora ku nos ta tende di joinmentu ta kompanianan masha grandi ku ta interesá den un ruta i ni esei no a funshoná. Bosnan a duna un muestra di perseveransia ku te dia djawe despues di 25 aña òf di binti i tantu ku ta den boso maneho, Divi Divi ta keda bula ku un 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 imágen di ta un aerolínea puntual, responsabel. Kosnan por sosede den aviashon, boso ta tin un momento tristu tambe den boso historia, pero en todo kaso ta kosnan ku sa pasa te den e kompanianan di mas grandi rònt mundu, lamentablemente, pero ta un realidat. Pero e echo ku bosan a manehá e kompania di e forma, bosan, nan ta bisa el dueño del amo engorda el ganado. Kisas tabata esei ta e e e sekreto ku Divi Divi a a krese ku un imágen asina ei? Mi mi ta kere den nos den nos kaso souiso dor ku nos tur dos ta den e ramo di aviashon nos sa Mi no ta bisa ku nos sa tur kos, nos mester a siña tambe. Pero mi ta kere tambe lokual meneer Gruber a bisa ku nos a nos tur stap ku nos ta hasi nos ta hasi nan hopi kalkulá i nos no ta kore ekspandé. Nos tin ègt komo ta bisa nos tin un meta enfrente anto esei ta lokual ku nos ta purba di hasi lo mehor posibel. Nos a bisa den den nos business plan nos doelstelling ta ku nos ke komuniká abc ku otro, anto esei nos ta purba hasi lo mas efisiente, anto einan nos ta mantené. Klaro ku tin otro merkado ku bo ta bisa hey esei tambe lo ta hopi interesante, pero solamente ora bo tin bo base fortalesé bon, mi ta haña bo tin ku bai na next step. Dus esei ta lokual mi ta kere den tur tempu nos a bin ta hasi. Esei ta lokual Divi Divi ta para p'e, esei ta dikon tur hende ta bisa, ah no, tal ora tin un buelo, tal ora tin un buelo, pasobra e hendenan a bin ta konfia riba nos punktualidat, riba nos schedule ku kasi no sa kambia. Dus, mi ta kere esei ta e fortalesa di Divi Divi. Ya, ya. E konfiansa, no? Di mes. Pasobra hopi biaha, inkluso pa un turista, por ehèmpel, ku ta bini for di Hulanda, i i e tin un otro un destinashon final e mester tin e konfiansa ku e ta bai sigui na su destino i no ku e ta baha for di KLM despues e tin manera di yega Aruba òf Boneiru òf kaminda e ta bai esei ta un kos importante e konfiansa awor tin tin diferente aspekto mi no ta masha den e mundo di aviashon pero dor di mi mi kompader difunto Alex Alberto a hinka mi den un interes masha grandi pero. Den e parti di, di, di aviashon. Tin dos kos ku sigur ta fundamental den un kompania di aviashon. Safety, e siguridat, pa e avionnan por duna un servisio efisiente i sin riesgo, i di otro un banda e satisfakshon, e servisio na pasahero, ku mi ta kere ku tambe ta e ta algo pasobra un pasahero ku ta bai bula ke sinti su mes bon, ke sinti su mes Independientemente ku boso ta bula ku ekipo chikitu, tòg e mester ta un biahe konfortabel, e mester, e biahe ta kòrtiku pero dushi. Hopi biahe no ta sosodé. Nos nos tin eksperensia di diferente lugánan ku nos a bai i nan ta hiba bo manera un fabor nan ta hasi bo. Sí. Tin aeroliñanan sigur ku tin, pero pa chikitu ku un aeroliña por ta, e biahe mester ta plasentero, e momento mester ta grato. Ki tin, ki, kon boso ta establesé e prioridatnan? Pa duna un servisio despues di 25 aña ku hopi bia e preshon di nos limitashonnan komo isla Repuesto, pieza pa avion, mantencion, etc. Ku esei e hendenan no ni ni sa kuantu kore kore por ta tin patras den e pasillonan. Kon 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 bosan ta hasi esei? Sigur sigur, tras di kortina tin hopi kos ku ta sosodé promé ku un buelo lanta. Primordial ta pa ora e avion lanta buelo pa nos sa ku e avion ta ekipá i bon den estado tékniko pa por hasi esei. Esei ta algu ku bo no por tòrne. Anto mirando ku nos ta biba riba un isla, esei inderdat ta un challenge. Anto awor aki mas aun ku tur e desaroyonan ku ta pasando rònt mundu despues di covid, anto lokual ku ta pasando na Merka, nos ta haña hopi piesa di Merka, hopi piesa di Canada, dus eseinan si a bira un challenge, pero si nos no mantené esei Top priority, anto nos no por bula. Anto si nos no por bula, nos no por duna servisio. Dus nos enfoke ta ègt pa e avionnan ta den un estado tékniko ku nos sa ku e ta oké pa lanta buelo. Kombiná esei ku servisio, inderdat, tur tur kaminda e margennan ta birando ménos, pero nos ta bisa nos ta un kompania chikitu, nos ta hopi konsiente ku tur pasahero tin un eskohe ku ken nan ta bula, anto nos ta hopi agradecido cu nos grupo di clientelanan fiel ta keda scoge pa Divi Divi. Nos nos ta pone hopi enfoke riba nos servicio, aunke cu nos avionnan no ta esunnan mas grandi, no ta esunnan mas moderno, nos ta bisa e manera di nos duna e servicio tin cu compensa pa e locual cu e avion no ta duna. Si mi sa cu un X cliente ta bula semper. Digamos djabièrnè, anto derepente e sekretaria ta manda nos un lista ku e meneer ta bai bula djaluna, nos ta djis manda un mail bèk puntra esaki ta korekto pasobra nos konosé meneer X ta bula años djabièrnè djis pa nos no hasi algu robes. Dus hendenan ta apresiá esei, ata no a wak e kalènder robes òf no, oke ban drech'ele. Si nos sa ku nos avion tin un desperfekto, ku nos ta bai tin un retraso, nos ta purba yama tur e klientenan, a lo ménos manda un email, manda un sms, nos tin delay. Pasobra ora un kliente tin un eskoho di bisa, e e wal ora e ta duna mi nèt un ora mas na kantor pa mi kaba algo, un proyekto, mi ta keda un ora mas na kantor, despues mi ta chèk kon nos ta ku e buelo, en bes di laga e kliente bin airport. Sinta e ora i nan por nada. Si nos sa tambe ku e desperfekto ta bai dura asina largo ku awe nos no por bula, nos ta wak si tin alternativa. Nos ta wak si nos por wak na un kolega airline si nan por akomodá nos pasaheronan òf nos ta bisa nan eerlijk, awe e no ta bai logra, awe nos no no ta bai logra bula. Paya e kliente no bin sinta pèrdè tempu. Si nan ta e pida kosnan di. Ku nos ta haña ta hopi importante pa servisio pasobra ora bo sa ku bo tin un eskoho anto di bo ta wak kon bo ta maneha bo tempu pasobra tempu ta hopi importante tempu ta sèn dus pa bo laga un hende bini anto tenele sin ku e sa kiko ta bai ta next step esei ta fastioso tambe nos ta hopi fleksibel den aunke ku reglanan na airport i den seguridat a kambia ku Antes hende ta bin cinco minuut prome cu vuelo, subi avion bai. Temponan ta cambia. Ta yegando, mi ta yegando. Ta wak di avion. Esey, e cosnan ey di mes cu tur e, e tramitonan cu tin cu wordo haci na airport, awor aki no por mas. Pero si mi sa cu ta un dokter, of si mi sa cu ta un hende cu ta bula frecuente, cu e no tin maleta, cu mi sa precies e tin tur su documentacion in orde, pasobra hoy dia tambe mester di ID card, Si no tin paspoort no por bai Aruba tin hopi mas rekesito ku ta bin ku antes no tabata al kaso pero awor aki si ora bo ta bisa ok bo ta wak kon ey avion ta na tera kaba nos a fuel kaba no ok kon nos por tog akomoda e kliente anto dor ku nos ta un kompania chikitu ku e liñanan ta kòrtiku e ta hasi nos hopi fleksibel den esei tambe ora bovoorbeeld un hende ya e dianan ki buelonan ta yen. A surgi un un morto, a surgi algo di selebrá òf algo di lamentá. E hende mester biaha. Tambe nos por wak e kon nos por akomodá tòg. Avion ta akapará diesnuebe hende, nos ta buk semper dieseis. Si peso permití, nos por bai ku un hende mas. Dus eri nos ta bai wak unda tin mucha, unda tin hende ku nos por bisa nos por tòg brinda e servisio pasobra kos improvisto por pasa. Korekto. Anto nos tur tin famia ABC, no, riba un isla bo ta limitá, dus nos tin ku traha huntu pa wak kon nos por yuda otro pa tòg por yega na e kos ku ta importante den nos bida. Ja, i ku e kliente por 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 ta p'esei e e un kompania tin kliente, kliente vast, kliente ku ta preferá di bisa boso kiko, no mi tin hende ami ami sa di hende ku ta bisa ami no tur vuelo ta yen mi ta preferá di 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 bai pasobra mañan tin lugar na dividí mi ta preferá di wanta na lugar di bai wachtlijst den un otro kompania kada ken tin su eskoho i esei ta i ta hustamente Ami ta sinti ku en bèrdat e diferensia den e servisio ta algu ku hopi hende ta apresiá masha hopi mes. I loke señora Doran ta bisa ta bèrdat. Ántes e fasilidat tabata ei. Mi ta kòrda nan ta yama Kapitan Jacinto. Mi ta yama e Kapitan Jacinto na Boneiru. Jacinto mi ta den bòk aki. Sí. Asili, asili, avion a yega ainda. Bo tin tempu, bo tin tempu. Sí, korekto, korekto. Sí, sí, sí. Pero e tabata hustamente e, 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 e circunstancianan tabata permití y ademas di esey e, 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 e interes di duna un servicio na, na, na un cliente fijo, por ejemplo, no? Sí. No tabata bula cu frecuencia. Awo, bosnan a, a cambia e flota pa un avion cu atrobe, e ta un avion pequeño, chiquito, pero que ta un avion Ami a tende hopi bia ku ta un avion di esnan mas safe i mas adekuá pa bula den e tipo di vuelonan ku nan ta ehersé. Ta korekto? Sí, nos inderdat dia nos dia Divi a kuminsá tabata ku e Cessna 402, despues a añadí e Ilandernan, di kual Uri manera a menshoná lastimamente nos a pèrdè unu. Dus awor aki nos tin tres Islander, anto na 2017 nos a añadí e Twin Otter. Ok. Anto e Twin Otter eigenlijk ta konosí pa un avion ku mester di pistanan hopi kòrtiku, lokual ku nan ta usa hopi na isla riba. Korekto, Di mes Saba, por aki nan, ehèmpel, sí, no? Sí. korekto. Aruba, Kòrsou i Boneiru tin pistanan masha largu, dus pa ku esei nos no mester di dje, pero pa e e dures di e buelo, anto e frekuensia ku nos ta bula, e ta un tipo hopi adekuá pa nos utilisá. Avionnan ta wòrdu, mi no sa komo ta bisa na papiamentu, pero afgeschreven pa ora i pa siklo. Anto den un ora bo ta konta bo oranan ku bo siklonan. Anto e manera ku nos ta bula, bo ta kont'e af geleidelijk. No ku Laga bisa si bo tin un avion mas grandi, bo ta deskonté na siklo so. Ku ora bo siklonan kaba, bo tin ekis kantidat di ora ku lo por a bula, pero paso bo no tin cycle mas, bo no por bula mas. Enton bo no por sigui usa e avion. Dus den e e rutanan ku nos ta bula Kòrsou Boneiru, Kòrsou Aruba, e Twin Otter a resultá di ta e avion ku ta ideal pa ku esei. Den pasado tambe ALM tabata usa Twin Otter. Sí. Mes bo tampoco bo no tin e landing gear cu ta cycle, cu ta bay bin, cu ta haci eigenlijk tur e mantencion un tiki mas facil, menos complica, paso e rutanan no ta hopi mas largo. Dus pa nos tipo di operacion actualmente, pa nos el a resulta e avion hopi bon. Ok, Bosan ta mantené e por lo pronto e destinashon Aruba, Boneiru, Kòrsou? Por pa awor aki ta esei ta si, esei ta nos doelstelling. Den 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 futuro semper nos lo evaluá, semper nos ta bezig ta wak ki futuro ta trese, pero bo tin ku wak tambe kuantu hende ta bulando riba e ruta, kon e servisionan ta. Pasobra pa bo bai habri un ruta nobo, anto bo no brinda un servisio extra pa e klientel, anto eigenlijk lokual bo ta hasiendo bo ta kompetiendo en bes di brindando mas servisio. Anto den pasado a resulta hopi bia ora bo bai kompetí en bes di brinda, un di nan dos tin ku kai. Dus ami ta nos ta kere mas bien den komplimentá otro ku bringa kontra otro. Ya, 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 ya. E ta un, e ta un filosofia perfecto. Mi ta kere ku tin, tin merkado pa tur hende, tin kliente pa tur hende i e partishon di merkado hopi bia ta mas benefisioso pa un empresa ku bai bringa den un kompetensia di, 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 di purba di kita otro, purba di tuma di otro. E ta válido den, den, den negoshi, pero si bo por hasiel mas bien ku e filosofia di ban komplementá otro, E ta, e ta, mi ta kere ku e ta, e ta mas adekuá. Um, m'a yega di mira, mi no sa si mi ta herá, un avion grandi ku, ku, ku ta tin algo di dividivi riba dje. E tabata un, un, un joint venture, un kos asina, pa, pa un, pa un vuelo òf tabata e intenshon un momento di bula ku avion grandi? No. E tabata un samenwerking ku Corendon. Ora Corendon a bin establesé òf nan tabata den e proseso di bin a establesé na Kòrsou, anto di nan kier a kuminsá wak kua merkadonan lo tabata ideal pa nan hotelnan. Paso nos sa ku Corendon tin diferente kamber rònt Kòrsou. Esei tabata promé ku nan a kuminsá ku Mangrove. Anto nan ta tin den den winter nan tin un avion ku nan no ta usa. Anto ora nan a bisa kiobo si nos pone e avion ei aki riba EOC di Divi Divi, anto nos ta kuminsá wak e merkadonan pa ora nan bin establesé pa wak kita e merkadonan ku lo atraé mas tantu. Oh, ok. Pero seka nos riba islanan, nos merkadonan no ta un merkado seasonal. Seka nos mayoria di tempu hendenan ta keda bula. Ke men eenmaal nan kuminsá establesé un ruta, e ruta tin ku sigui. Vooral ora bo ke usa hendenan lokal tambe. Dus Despues ta tin problema ku e Max, eri nan mester a bai bek e avion pasobra nan mes tambe ta tin mester di dje. Dus e tabata un samenwerking ku Corendon pa pa nan por a toets wak, anto di mes nos ta tin e EOC, dus tabata un bon samenwerking. Ya, great, great, great. Sigur ku si. Algo ku aparte di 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 a sirbi pa un meta, pa un un evaluashon kisas si nos por yam'el asina, pa komersial pa un kompania ku a konfia riba Kòrsou i a establesé i tin vuelonan i tin hotel etcetera pero ademas e e promocion di nos como a mi a yega di tende cu tin hopi of un masha bon imagen di nos independientemente cu e aspecto di aviacion ainda ta categoria dos etcetera etcetera pero Pa loke ta trata nos kompanianan, e e e aspekto di aviashon na Kòrsou a mas yega di tende ku tin un masha bon imágen den eksterior, e ta korekto? Sí, mi mi ta kere hendenan, dus e hendenan di yu di tera ku ta traha den aviashon, nos mekániko, nos pilotonan, nos hendenan ta ta bon versá. Korekto. Tambe nos outoridat, lástimamente ya nos a kai den un kategoria, anto a dura un tiki òf ta durando un tiki pa nos por sali for di esei. Pero Boso mi no tin tin problema ku konfiansa. esei? E no ta afektá bosan? Nos e no ta afektá den e sentido direktamente Komo pasobra kompania. komo kompania. Pero komo Kategoria Kòrsou. dos, sí, kategoria dos ta nifiká ku si nos lo ta tin un kompania establesé na Kòrsou awor aki ku loke bai bula pa Merka, esei lo no por. Ya. Si nos ke bai un code share ku un kompania merikano, aktualmente esei no por. Dus, indirektamente e tin su konsekuensianan negativo, anto, pero direktamente nos kompania e no ta afektá mes ora. Deseable lo ta pa nos por sali for di e kategoria dos lo mas pronto posibel. Anto si mi wak kon outoridat sivil ta trahando mi ta mi tin konfiansa ku a korto plaso nos lo por logra esei. Korekto. Pa biniendo bek riba nos imagen ku nos tin òf nos nos yunan di tera tin den eksterior, si, mi ta kere ALM ta ta un bon learning school. E tabata tin su hendenan bon di train. Dus ora esei a stòp di eksistí, bo ta tin hopi hende ku hopi ekspertisio ku a bai den eksterior ku a resultá di ta Hopi bon versá, hopi bon ekipá, esei ta sigur, sí. Ya, ya, ya. Wèl, ta algu ku nos tin ku mantené semper riba tur tereno, e bon nòmber ku Kòrsou tin. Ami a yega di tende, ántes mi tabata bai hopi den e tempunan ayá, e reunionnan di Aeroclub kaminda mi ta mi tabata tende asina tantu eksperiensianan positivo di nos hendenan Den tur e temponan di, di bulamentu, etcétera, e perseverancia ku por fin nos tin un, un jet center awo pa e vuelonan di aviacion general, ku tambe por, bosan tambe ta hasi vuelonan privá, si un hende ke charter un avion pa bai un kaminda, E por? E ta factibel? Sí. Sí, nos tambe ta haciele. Meneer Gruber a menciona Aeroclub. Sí, ta off story, pero ta great pa sa cu tin un grupo awor aki hopi duro bezig pa reestablece Aeroclub. Oh, great! Sí, cu nan ta, nan ta grondig bezig cu e edificio, nan a acerca membresia bieu, tur hende ta aportando, dus esey. Pronto mi ta kere Aeroclub lo ta up and running great, bek, great, great. cual atrobe ta algo great den nos historia di aviacion, pasobra nos Aeroclub tin shen mil aña ta existi, dus esey ta nice pa sa. Nos tambe por haci buelonan priva, dus un hende por bisa ok mi ke haci un charter, si nos tin espacio nos ta haciele. Nos por hasi sightseeing flights tambe, nos por hasi aerial flights tambe. Dus eseinan tur ta vergunning apart individual, pero eseinan tambe Divi ta ta den posishon di nan. Ok. Ke men si tin tambe un grupo, por ehempel, antes mi ta kòrda ku ta tin gruponan masha grandi di peregrinashon ku tabata bai, por por ehempel, Venezuela. Mi no sa kon e asuntu ku Venezuela ta awor aki. Un avion di nos por baha na Venezuela of no? Si, bo di mes bo tin bo trámitenan, pero si, nos Si por. frontera no ta completamente será ku Venezuela manera di Aruba, di Aruba si ta asina. Es mas, nos tin láser ta bini for di Venezuela Correcto. kasi tur dia baha akinan. Tin un avion ta bin fe Merka buska e hendenan bai Merka, anto nos tin un un servisio tambe di un avion chikitu ku ta, no nos, pero na Kòrsou, ku ta bula di Venezuela bin Kòrsou kasi tur dia tambe. Dus e merkado, e merkado t'ei, anto e merkadonan, e fronteranan ta habri. Ok, ok. Paso antes tabata gruponan masha grandi, peregrinacionnan di la Virgen Maria ku tabata bai diferente lugá, Isnotú kaminda Doctor José Gregorio Hernández a nase, mas gruponan di deporte, ama, e, e kos ei mi ta sinti falta, e interkambio ei, Di enton mi ta islanan. kere ku e parte di aviashon a nifiká hopi den e, den e bahada di e tipo di, di interrelashon ku nos ta tin entre Venezuela i Kòrsou, Pasobra ami ta yu di un di e biahenan ei, un di di e gruponan kultural ku m'a bini dia di e e bisentenario di Libertador Simon Bolivar, m'a bin trese aña 83, m'a bin trese un delegashon kultural pa Kòrsou for di Venezuela pa e konmemorashon di doshen aña di natalisio di Libertador i einan einan e e e e simia a planta ku m'a kuminsá bini. Te ku dia djawe. Ku mi ta yu Kòrsou. Nos a ban kumpli ku algun. Gusta kuné. Sí, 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 sí. Bai un temporada Boneiru, bini bèk, ke men ademas ku masha satisfakshon. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá a kombersá ku nos invitado, señora Germaine Dorant, e ta direktor di Dividivi Air. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat 24 shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita curende.com òf yama nos na 737 6000. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo cas ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi ta luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Shona nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un institushon ku pa mas 40 aña, 45 aña kaba dunando servisio na nos komunidat riba un tereno sumamente importante. Kuido di salú ta algo ku ta delikado den e sentido ku no solamente mester kana ku loke internashonalmente ta estandarnan, tur tipo di protokòl internashonal nos mester kana sam sam ku nan i paralelamente ku esei e dinamismo pa duna e servisio. Esei ta krea un konfiabilidat tanto den e pashènt, den e kliente, usuario, kon ku nos ke yam'é, komo esnan tur den e kadena di kuido ku ta hasi uso di nos resultadonan. Ta p'esei Labdemed tin un kompromiso ku e palabra konfiabilidat. No lubidá ku nos a habri nos sentro di diagnóstiko, tambe Diagnostics, aya na Russelweg. Nos a warda bo pa bo hasi un chekeo kompleto di bo kurpa, di bo estado di salú. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den un ambiente dushi, den un ambiente di famia, di cas, den un ambiente great. Ademas, productonan fresco y un surtido grandi. Pero no lubida cu nos maximo esfuerzo nos ta buta riba servicio. Kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Corsou, sigur cu no, pero e servicio ta esun mas dushi y e ambiente sigur esun mas great. Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo kas. Bon Bini ta bo kas. Na nomber tambe di Curinde. Curinde dunando un aporte fundamental na ekonomia di Kòrsou. Curinde tin un netwerk di negoshi di invershon no solamente den nos region di Karibe. A base di e netwerk ei nos vínkulo ku paisnan hopi mas grandi ku tin interes den nos free zone, den nos zona komersial a krese. Ademas nos a duna e aporte nesesario pa engrandesé e kapasidat den nos parkenan industrial, dunando e oportunidat na entrepreneurnan i diferente empresa pa surgi, no solamente di e aspekto logístiko, pero nos ta coach e proseso, nos ta nos ta un paraplu di negoshinan emergente, ku rinde, dunando un aporte grandi na nos ekonomia. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un empresa cu ta duna servicio den momentonan caminda hopi bia e doló mes no ta laga e persona haci loke e tin cu haci. Ta p'esey ya cuarenta aña di experiencia ta suficiente pa nos por duna bo e garantia di un servicio cu ta cubri tur loke bo tin di haber cu aspecto huridico, sanitario, e papeleo cu mester tuma luga y ademas e parti mas importante, e parti di un servicio profesional. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. E na nomber di San Bilshonan, ainda nos ta den e temporada cu nos muchanan ta stima asina tanto, vakansi, y nos a prepara henter e temporada aki un programa masha dushi mes, no solamente pa nos muchanan, pero pa henter famia. Pasobra henter famia ta gosa di e temporada di vakansi hunto cu nos muchanan, pero nos no ta lubida riba nos grandinan, pasobra e djerason di nos grandinan tambe ta keda uno den nos programacion di tur siman, ademas di un cantidad di eventonan. No lubida check riba nos Facebook page di Sambil y eynan bo ta haña tur informacion di cada dia, cada ora, cada minuut di loke nos a prepara pa bosan. Nos a bek, nos a kontinuá ku mas di nos kombersashon. Nos a mira djasabra, por ehèmpel, un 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 kos masha great, nos selekshon di futbòl di kategoria segun mi U diesinku òf algu asina a biaha pa Aruba pa e e torneo di Concacaf. I nos a mira kon Divi Divi a sòru pa atendé e muchanan Ku ku masha nechi, tur mucha ta tin su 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 kon e tipo di areglonan ei ta bai? Bo san ta pasobra ta kos masha delikado ku ta un grupo ku mester yega na ora, etsetera etsetera. Si, ora nos tin gruponan grandi lokual nos ta hasi nos ta laga un di e koleganan ku ta traha den ofisina atendé ku e grupo, anto ei ta parti tur e dokumentashon rekerí. Paso di mes muchanan menor di edat, kual den nos lei ta menos ku diesocho, ora nan biaha sin nan man nan mama òf nan tata nan mester di un guia. Anto eri nos ta duna nan e dokumentashon, den riba e dokumentashon di gobièrnu tambe ta inskribí kiko tur e yunan tin ku trese, e oudersnan ta yena nan di antemano, anto eri nos tin tur kos huntu, anto eri nos ta pasa ku tur e ful e grupo nos ta laga un hende kana ku nan pasa imigrashon, pasa seguridat, yega avion. Di mes nos no tin aeromosa estafata riba avion, pero e kapitannan ta informá ku nan tin un grupo ku tin un òf dos guia, anto ku tur e muchanan ta biahando riba nan mes. Anto di mes tur e destinashonnan unda nos ta bai tambe ta wòrdu informá. Nos tin e tambe ta hasi pa skol, tin diferente skol hulandes na Kòrsou ku ora e muchanan tin staatsexamen nan tin ku hasiel na Boneiru, tambe nos tin nos ta hasi meskos. Nos tin algun aña kaba ta hasiendo ku e gruponan. Dus eigenlijk e e grupo e organisashon di e grupo sa kon nos ta atendé kuné, nan sa e informashon ku nan tin ku kontribuí kuné. Nos ta duna formularionan, ora formularionan kambia òf lei kambia, nos ta informá nan, ya tur kos ta kana dushi. Pasobra di mes tur ouders ta un tiki nervioso. Sí, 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 Bo ta sí, bai sí. bia, bo yu no te, òf bo ta bai bia si e yunan ta bai bia sin bo Sin nan, ouders, sí, bo ke sí, pa sí, tur sí, kos sí. kana nèchi. Exacto. Sí. I mester tin e confiansa atrobe, pa, papiando di e palabra confiansa, cu bo yunan ta den bon man. Pasobra hopi Correcto. bia e ta, e ta di un parte cu ta, cu ta bay bo di organisacion cu cual nan ta biaha, pero e parte tambe di, di e, e compania cu ta, e carrier cu ta hiba nan bay bin, tambe bo mester tin confiansa cu nan ta bay cu un organisacion serio. E parti di carga, bo sa tambe ta bula carga? Sí, sí. Nos dia Divi a cuminsa, di mes Tin bia un hende ta hür un outo, nan ta bai bèk kas, nan a lubidá e yabi. Ata, dor nan ta bai bali, entregá e yabi, nos tabata transportá e yabi. Asina eigenlijk nos departamento di karga a nase. Despues el a bira, e m'a laga mi telefon, e m'a laga un buki, m'a laga un folder. Tiki tiki el a bin ta bira mas grandi, ta bira mas grandi, anto tabata fácil pasobra nos tur tabata den Antias, un duana di Kòrsou. Ora nos a ka Antias a kai fe otro, tur hende a haña nan propio establesimentu di duana, nos a sigui ku nos karga. Ora karga a ègt bira algu mas grandi tabata den temporada di covid. Ora KLM tabata bin Kòrsou solamente. Anto Boneiru no tabata haña buelo, Aruba no tabata haña buelo. Despues ku tempu nan a kuminsá haña buelo, anto di tur kos ta bin Kòrsou, anto di akinan e ta wòrdu wòrdu distribuí pa bai e paisnan. Manera biforbel nos a manda tur e breeding equipment, nos a transportá pa Boneiru, nos a transportá pa Aruba den tempu di covid. Nos a tin hopi masker, full pakken, kesenan. Nos tabata buska tambe na Boneiru e covid samples nan bin trese nan Kòrsou. Pasobra nos a hasi samples di laboratorio hopi aña kaba pasobra nos tin asina tantu buelo. Di mes nan ta gevoelig na tempu i na temperatura dus nan mester wòrdu transportá den ekis kantidat di tempu. Dus asina eigenlijk el a sigui ta desaroyá. Te ku awor aki nos ta hasi kasi riba kada buelo nos ta manda un tiki karga, anto si tin hopi karga nos avionnan nos por konvertí nan hopi lia den un full cargo flight ku nos ta saka tur e stulnan yen'é kompletamente ku karga, bot'el ku su nèt manera mester ta pa regulashon, anto nos por hasi un buelo di karga, si. Great, great. Ke men multifunshonal. Nos ta hopi multifunshonal, si, korekto, korekto. Tin, tin Un aspekto ku sigur e seriedat di un kompania plus su su dinamismo den loke nan ke bira, e imágen ku nan ke tin, pasobra tin kompania ku ta konformá ku Ya, nos ei, nos a bula tantu vuelo pa dia, kla. Pero hopi biaha, e palabra ku señora Dorant a usa di komplementá otro, bosan ta un un parti di e kadena fundamental den turismo, den promoshon di turismo, pero kada vuelo ku ta lanta, kada vuelo ku ta baha, aparte di tin Divi Divi Air, tambe tin e nòmber di Kòrsou komo un responsabilidat grandi, bosan ta kara di Kòrsou. Ki Ki rol a lo largo di 25 aña Divi Divi a hunga den e promocion of den e den den ta parte di nos producto turistico? Bo mi ta kere sigur den pasado, awor aki e ta un tiki mas dificil pasobra tur e paisnan tin nan propio rekesito, pero antes ora un turista nos ta tin hopi turista aleman ta bini nan ta baha na Boneiru anto nan ta keda island hop. Anto di bai bek Boneiru, subi KLM bai bek di unda nan a yega. Of nan ta bin Kòrsou, island hop bai Boneiru, island hop bai Aruba. Dus mi ta kere den den e proseso ei di hasi el un fasilidat pa hende por bin di leu i tòg konosé tur nos tres islanan, bo tabata promové Antias. Awor aki nos ta promové Kòrsou mas tantu pasobra di mes kada isla ta un isla riba nan mes i pa bo bai Boneiru awor aki bo tin e gastunan mas haltu pa por drenta komo turista i pa Aruba tambe meskos. Dus e island hopping di un turista anku ku e tei e no tei pa mane bai mainta bin atardi mas pasobra e gastu ta hopi komparativamente ku antes. Pero dor ku Divi tin awor aki bintisinko aña di eksistensia, bintikuater aña ta operando, di mes nos a sera konvenio ku aeroliñanan, òf no aeroliñanan, distribution systemsnan mas grandi, hendenan ku ta den eksterior ku ta bisa hey mi ke bin Kòrsou òf mi ke bin Aruba kiko mas tin den e bisendario ei, ah ata tin Divi Divi ta bula, mi ta bula bai Kòrsou tambe. Tin hopi turista brasilero ta bula bai Aruba anto ta bin ku Divi Divi bin Kòrsou paso asina tambe nos ta promove Kòrsou. Dus mi ta kere den dor ku nos ta konsistente den tantu aña anto ku nos tin un bon nòmber den nos on time performance i den dunamentu di servisio nos ta kontribuí pa e produkto nashonal di turismo di Kòrsou. Ya, ya. E imagen di di ku un turista foral e vuelonan kon nos yam'é doméstiko Interinsular. interinsular ku ora ku un un ok un turista ta bin ku KLM pero ora ku e yega Kòrsou, Boneiru, Aruba e e responsabilidat di e aeroliña ku ta bula nan entre e islanan Mi ta kere ku ta wòrdu mirá mas komo komo Kòrsou komo òf e isla kaminda e persona ta yega no. Ya, KLM por kometé un fayo, kuminda no tabata na na smak òf loke sea, ya, pero ta KLM. Pero ora ku nan ta baha keda den e islanan e echo ku nan ta yega on time na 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 su destinashon, si nan ta bayendo Boneiru, nan ta bai, e ta mi ta kere ku responsabilidat ta grandi pasobra hende promé kos ku ta pensa un persona ke yega Kòrsou pa bai Boneiru por ehèmpel, si e avion no ta sali na tempu, m'a pèrdè un dia di hotèl, m'a pèrdè un dia di outo pasobra m'a paga tur kos, anto ta un responsabilidat di transportá e hendenan den e tempu estipulá. Pasobra m'a buk pa un vuelo di tal ora, pasobra mi ta mi check-in ta tal ora, pero e ta e ta e ta kosnan ku ku hopi bia nos no ta mir'el, pero mi ta suponé ku den e análisis di bosnan komo e e e e performance di e kompania tur e kos ei mester E mester kana bon den otro, e mester ta un puzzel, anto netamente dor ku nos no tin un buelo riba un dia, pero nos tin diferente buelo riba un dia. Pa bai Aruba nos tin entre shete pa ocho buelo riba un dia, pa bai Boneiru nos por tin entre dies pa diesdos buelo riba un dia. Nos si nos kuminsá mainta anto nos ta lat, anto rei tur e buelonan siguidamente por bai sali lat. Dus nos mester ègt perkurá pa nos on time performance ta bon pa e no keda afektá. Anto si tin bijvoorbeeld un un desperfecto ku meinta nos tin un delay, nos mester sòru pa tur e buelonan ku wòrdu afektá, nos informá e hendenan debidamente pa no tin konfushon, pa, dus tur eseinan tin, tin des tras di kòrtina tin hopi kos ku ta pasa ku un hende ku ta bin biaha anto meresidamente asina e ta bin e ta kumpra su ticket, e ke su servisio, anto e ta deseá e servisio na e momento ku el a kumpra su ticket p'e. Aunke ku tin shen mil kos ta pasa tras di kòrtina. Sí. Tin, tin por ehèmpel, e, e profeshonalnan ku ta bula pa siman of of te hasta varios bia den un siman abogadonan, huesnan ku ta bai atendé un kaso na Boneiru, e e e e dòkternan ku ta bai atendé pashènt na Boneiru, ke men hende ku ta traha ku un schedule i ku ta bula bai bin e e mester ta na tempo. Anto tipo di hende nan ta eksigente pasobra nan tin un kos di bai hasi, nan no ta bai keiru. Si ok, hende ta yega la pa pa e hotel ya yama. Pero un persona ku tin un reunion ku tin e ta e ta esei ta parti di loke e imagen di un kompania ta nifiká. No solamente e kantidat òf e preis òf loke sea di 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 e kapasidat pero e puntualidat, e responsabilidat. Den e historia di Dividivi tin algun algun boom ku algo great ku algun personalidad ku a bula ku bosan algun algun persona famoso tin semper den e kompania tin algo den 25 aña ku por ta ta bon pa menciona? Bon, mi ta kere ku tur nos klientenan ta hendenan great ku a bula ku nos, pasobra nan a skohe pa nos. Mi ta kuminsá na na bisa esei. Mi ta kere si no tabata pa nos hendenan lokal, Divi Divi lo no ta lokual nos ta awe. Dus mi ta kere esei ta mas importante pa menshoná i pa duna danki na nos hendenan, pasobra mi ta kere Divi Divi ta shen por shento lokal i nos ta hasiel pa nos hendenan lokal. Pero den den transkurso di tempu ta tin diferente hendenan lokal i no lokal ku a bula ku nos. Nos ta tin Minister President Balkenende ku a yega i bula ku nos. Nos ta tin Minister Hirsch Balin ku a bula ku nos. Nos tin nos nos artistanan lokal, nos tin Dongo ku sa bula ku nos regularmente. Pero mi ta kere tur van A tot Z nos klienta nos Ta haña mesun klientenan trato VIP. ta haña mesun trato VIP pasobra sin nan nos no t'ei. Korekto, Dus mi ta kere korekto. nan tur ta hopi importante Korekto, pa nos. korekto. Tremendo. Señora Duran, siman pasá nos a nos a selebrá e 65 aña di Telekòrsou i den e parti ku a korespondé na ami m'a pone énfasis den un tópiko ku kisas hopi hende no ta no ta paga tino. Mi ta suponé ku bosan si bosan ta bai entregá un avion pa un persona bai hasi sèrvis mester ta un persona kualifiká ku su dokumentonan i ku su aktualisashon pa e por hasi e trabou. Pero tin hende ku ta kuminsá karga maleta òf tin hende ku ta kuminsá hisa telefon òf un jefrou ku ta kuminsá yena papel i a lo largo di tempu bo ta mira nan despues trahando te hasta ku a bira piloto. E e echo ku mi a menshoná Telekòrsou ta paso nos a bin realisá ku Telekòrsou taba Ta e universidad di mas grandi riba media paso gran mayoria di nos profesionalnan djawendia cu ta traha den e aspecto audiovisual, den e campo audiovisual, casi tur a pasa dor di Telekòrsou y nan a siña di un escol Telekòrsou ta di di media. Awor mi ta supone cu den e caso di aviacion tambe den 25 aña esun cu tabata yuda e meneer cu ta drecha avion ku kisas por kambia un tayer, ku kise, bosan tambe a a haña e oportunidat di duna e kapasidat di konosementu ei na hopi yu i tera, mi ta suponé. Sigur ku si, sigur ku si. Nos a tin diferente piloto ku a kuminsá ta karga maleta òf ta chèk in na bali. Ku ambishon di bai bula, pero ku no ta tin òf nan papelnan ainda òf no ta tin sufisiente ora òf n'e momento ei no ta tin nesesidat di mas piloto. Anto nan a kuminsá traha den un otro departamento i tiki tiki nan a grade up. Ku e konosementu di nos pa nan tambe ku nos ta un kompania chikitu, nos tin avionnan ku no ta esunnan mas grandi, Anto hopi bia tambe dor ku mi tambe ta piloto, sabiendo ki ta e ambishon di un piloto, ku hopi bia nan ke mas grandi, mas lié. Dus ku e konosementu ei, sabiendo ku eenmaal ora nan yega, ku nan tin nan papelnan, ku nan tin nan oranan, ku nan tin nan eksperiensia, ku un dia nos dia nos kamindanan lo parti. Dus si, nos ta tin diferente piloto ku a kuminsá seka nos. Ku a drenta sea komo piloto òf a drenta den un otro funshon, a logra nan meta, a kumpli ku nan oranan, anto despues a haña oportunidat na otro kompania pa sigui ku nan kareranan profeshonal. Great, great. Sigur ku si. I mi ta suponé ku no solamente de komo piloto, pero e parti administrativo, e parti di, di, di. Si, si. Tin tin di nan ta kuminsá solamente ta tu, no solamente, ta ta hasi reservashon, despues nan ambishon ta no, mi ke mi ke traha na Bali, òf nan ta kuminsá na Bali nan ke bin kantor, òf nos tin koleganan ku a kuminsá karga maleta, awor aki nan a wòrdu opgeleid pa bai den e departamento di karga. Dus e ta kiko ta e abilidat di e kolega, anto si e kolega bisa esaki ta mi deseo, anto e tin e abilidat, sigur nos ta brinda e oportunidat pa nan por yega kumpli ku nan meta. Den mantenshon nos tin meskos, nos tin licensed mechanic i non-licensed mechanic. Awor aki nos tin algun licen, non-licensed mechanic ku ta bezig ta wak si nan por haña nan lisensia merikano. Dus esei tambe nos ta sostené tur hende pa sigui bai dilanti, pasobra Kòrsou ta un isla chikitu, nos no tin tur e e universidatnan aki pa brinda tur e kosnan, pero unda por nos ta nos ta yuda si pa tur hende por yega na meta. Tremendo, tremendo, tremendo. Bon, mi ke felisitá, mi ta tuma e tribilidat di hasié na nòmber di henter pueblo di Kòrsou di felisitá Dividivi ku su bintisinku aniversario. Mi a bisa na inisio un kos ku mi no hasi ku señora Durán ta bai splika e fecha di bintisinku ku ta binti òf ku a kuminsá na na 2000. 2000, Sí. kon e pida ei ta? Sí, dus e e pareha anterior a establesé e kompania na 2000. Di mes bo tin bo papelnan, bo sertifikashonnan, etcetera. Esei a dura te ku 2001. Anto na juli 2001, òf sòri, ougùstus 2001 a efektuá e promé buelo. Oké. Dus otro aña, binti bintiseis, nos ta selebrá bintisinku aña di operashon. Ofishalmente. E aña aki ta bintisinku aña di eksistensia. Di eksistensia. Dus nos ta konsiderá e aña aki komo un aña, henter e aña, un aña hubileo, ku nos ta bai hasi kosnan leuk. Brinda kos pa nos klientenan tambe. Un dia inesperá bo ta bini, bo ta kumpra bo ticket, bo ta haña bo kòrting. Nos no ta atvertí, nos ta gewoon skohe dia pa hasiel. Anto tiki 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 yegando na e e dia di operashon di bintisinku aña. Tremendo, tremendo. Wèl, un kompania familiar. Pasobra el a inisiá ku un famia, bai den man di otro un famia, den di un pareha pa pareha ku a hasi un famia grandi ku ta dividí awendia ku un famia. Kuantu trahadónan tin awendia? E ta entre sesenta pa ochenta. Imaginá Sí, bo. esei ta over repartí over di tur e islanan, inkluyendo e pilotonan, mekánikonan, hendenan ku ta traha na Great. na bali, e ofisina. Tremendo, tremendo, tremendo. Welsonnan, nos ta mm, contento di por conversa cu señora Germaine Durant. Un saludo pa su casá, pa tur e coleganan, un saludo di felicitacion. Manera mi a bisa, mi ta hacié na nomber di henter pueblo di Corsou, un pueblo agradecido cu a disfruta di e servicionan di un compania durante 25 aña eh, cu responsabilidad y cu um, e, e, e E margen semper di hasi e kosnan mas adekuá posibel den e sentido di tempu, den e sentido di di responsabilidat pa ku e kliente. E ta algo ku mi mes a biba pasobra mi a bula masha hopi aña ku Dividivi i mi si ke tu bai mi ta sigui bula ku Dividivi i mi sa ku nan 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 performance de de on time ta algu ku nan tin masha kuenta kuné i ademas di esei un servisio Úniko. Un danki spesial na señora Duran i un danki spesial na bosan pa e sintonia. Nos invitashon pa nos próksimo programa pa nos bolbe topa i bisa otro. Bonochi Kòrsou!